Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс, уе хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. 65 азӕй хистӕр адӕмы хииппӕрддзинады фӕткӕ дӕргъвӕтин кӕныны тыххӕй бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Коронавирусӕй рынчынты нымӕц Цӕгат Ирыстоны фылдӕр кӕны. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕн министрад та фехъусын кодта фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ. Арвитдзыстӕм сӕ управление капитального строительствомӕ, уый тыххӕн ӕмӕ уыдон хъуамӕ кӕсой, куыд арӕзт цӕуы, уымӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ сбӕрӕг кодтой фелсырон-акушерон пунктты уавӕр. Сӕ фӕндаг ракодтой горӕтгӕроны районы хъӕутыл. Мониторингы рӕстӕг цы хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг кодтой, уый тыххӕй бӕлвырддӕр фӕстӕдӕр. Бахъуыди дӕ дохтыры ххуыс, ныффыстай, бадзырдтай ӕмӕ дӕм ӕрбацыдысты. Бахъуыди дӕ цыдӕр хабӕртты паддзахады ӕххуыс, бацыдтӕ интернетмӕ, телефонӕй бадзырдтай, ӕмӕ афтӕ нӕ, сахатгай дзурыс ӕмӕ дӕ бон бадзурын нӕу, кӕнӕ та интернеты ныффыстай ӕмӕ дӕр хъуыдыгӕнӕг дӕр нӕй, фӕлӕ ныффыстай, бадзырдтай ӕмӕ дын уайтагъд дӕ тых сарӕзтой. Фарстатӕ иуварс кӕнын цыбыр рӕстӕгмӕ, уыимӕ лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад хъуамӕ фӕхуыздӕр уа. Республикӕйы байгом ситуацион центр. Курдиӕттӕ ӕвӕстиатӕй ӕрвитынц федералон центрмӕ. Коронавирусӕй рынчынтыл Цӕгат Ирыстоны бафтыд 70 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 8175. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1303 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 611, ковидимӕ 112-ӕй, реанимацийы 57 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц 12-ӕй. Республикон клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 626 адӕймаджы. Коронавирус цы ис 91-мӕ. Реанимацийы хайады 58 рынчыны. Аппаратты фӕрцы улӕфынц дыууын ӕртӕйӕ. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 31 сывӕллоны ӕмӕ 14 хистӕр кары адӕймаджы. Дыууын авд сывӕллоны ӕмӕ 13 хистӕрмӕ рабӕрӕг кодтой коронавирус. Рахизфарсы районы дзӕбӕхгӕнӕндоны ис дыууын иу адӕймаджы, тӕссаг низ дзы рабӕрӕг цыппӕрдӕсмӕ. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны уавӕры тыххӕй журналисттӕн радзырдта дзӕбӕхгӕнӕндоны методикон хайады разамонӕг Цъыккаты Алла. На сегодняшний день у нас, к сожалению, опять же, уже превышен весенний пик обращаемости и госпитализации. Вот недавно у нас составил 365 обращений, из которых 125 человек было госпитализировано. Нужно сказать, что по тяжести, к сожалению, пациенты у нас становятся все тяжелее. И, как я уже говорила ранее, растет количество пациентов именно молодого трудоспособного возраста. Хотелось бы еще раз обратиться, лишний раз обратиться к жителям нашей республики с тем, что на самом деле нужно, необходимо соблюдать меры и социального дистанцирования, и масочный режим, и меры личной гигиены, как то обработка рук антисептиками и так далее. 65 азӕй хистӕр адӕмы хииппӕрддзинады фӕткӕ дӕргъвӕтин кодтой дыууын фарӕстӕм ноябрмӕ. Республикӕйы скъолатӕ та се ппӕт дӕр фӕткмӕ гӕсгӕ скусдзысты ӕхсӕрдӕсӕм ноябры. Ахӕм уынаффӕ бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Сӕрмагонд гӕххӕтты куыд фыст ис, афтӕмӕй спортивон мадзӕлттӕ аразӕн ис ӕрмӕст республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы бардзырдӕй. Кинотеатртӕ ӕмӕ театрмӕ ӕрбацӕуджытӕ хъуамӕ залы фӕндзай процентӕй фылдӕр ма ахсой. Ахӕм фӕткӕвӕрд ис хиирхӕфсӕн центртӕ ӕмӕ сывӕллӕтты хъазӕн комплекстӕн. Сӕрмагонд уынаффӕмӕ гӕсгӕ ма нӕй тамако дымӕн, кальянтӕ кӕнӕ никотинхӕццӕ буаргъӕдтӕй пайдагӕнӕн ӕндӕр ахӕм дзауматӕй. Йе та аэрозолӕй цӕугӕ фӕздӕг кӕцӕй улӕфынц, уыдон дарӕн ӕхсӕнадон хӕрӕндӕтты. Хуссар Ирыстоны карантин адӕргъвӕтин кодтой 15 декабрмӕ. Ахӕм уынаффӕ рахаста республикӕйы президент Бибылты Анатолий. Ӕхгӕд ӕрцыдысты ахуыргӕнӕндӕттӕ, райдиан кълӕстӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ ахуыр кӕной фӕткмӕ гӕсгӕ. Хистӕркъласонтӕ та дӕрддзӕгмӕ хуызы. Республикӕйы дарддӕр ӕххӕст кӕндзысты маскӕтӕ дарыны фӕтк. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, фӕстаг суткӕмӕ Хуссар Ирыстоны коронавирус рабӕрӕг фӕндзай авд адӕймагмӕ. Ӕдӕппӕтӕй та ног низӕй фӕрынчын 1000. 517 адӕймаджы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Хуссар Ирыстоны сӕйраг санитарон дохтыр Косты Маринӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ амбулаторон хуызы ӕмӕ стационарты иумӕйагӕй ис 1243 адӕймаджы, 274-ӕй дзы сдзӕбӕх сты. Коронавирусы аххосӕй йӕ куыст кӕмӕн фӕцудыдта, уыцы амалхъом адӕмӕн хъалон нӕ фидыны бар ноджы ӕртӕ мӕймӕ аргъӕвын. Ахӕм хъӕппӕрис бахаста Уӕрӕсейы хицауад. Уыцы фӕндон хауы компанитӕм дӕр. Премьер-министр Михаил Мишустины ныхӕстӕм гӕсгӕ чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис бизнесӕн уалдзӕджы лӕвӕрд ӕрцыд ахӕм фадат афӕдзы-рдӕгмӕ. Нӕ сӕ хъуыд фидын фӕдзӕхстадон фиддонтӕ дӕр. Ныртӕккӕ дӕр уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу. Уымӕ гӕсгӕ Владимир Путин хицауадӕн бабар кодта амалхъомадӕн ӕххуысы мадзӕлттыл бакусын. Ноджы ӕртӕ мӕймӕ хъалонтӕй суӕгъд кӕныны хъӕппӕрис дӕр хицауадмӕ раздӕр бахаста Уӕрӕсейы президент. Горӕтгӕрон районы фелсырон-акушерон пункты арӕзтад федтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Сарӕзтой мониторинг, абалц кодтой Хъӕрмӕдон, Хохы ӕмӕ Уӕллаг Санибамӕ. Цы уавӕр ис медицинон уагдӕтты арӕзтад, уый мониторингы архайджытимӕ федта не сфӕлдыстадон къорд, радзурдзӕн Пелиты Сабинӕ. Ног фелсырон-акушерон пункт Уӕллаг Санибайы цӕттӕ у йӕ дуӕрттӕ байгом кӕнынмӕ. Ӕппӕт куыстытӕ сӕххӕст кодтой нысангонд ӕмгъуыдмӕ. Ныридӕгӕн дзӕбӕхгӕнӕндон ифтонг кӕнынц ӕмбӕлгӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕй, ӕххӕстӕй бакуыстой зынгсирвӕзты ныхмӕ сигнализацийы системӕйыл дӕр. Нӕ бон у зӕгъын ӕмӕ ацы ФАП цӕттӕ у кусынмӕ, мӕнӕ зынгсирвӕзты ныхмӕ дӕр дзы мӕнӕ конд сты сигнализаци. Ӕмӕ ам исты куы ссудза, уӕд ардыгӕй хабар кӕндзысты пожарниктӕм, цӕмӕй ӕрбацӕуой уайтагъддӕр ӕмӕ йӕ ахуыссын кӕной. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ дарддӕр абалц кодтой Хохы Санибамӕ. Ныридӕгӕн ам фелсырон-акушерон пункты арӕзтадон куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Кӕд кусджытӕ нырлӕугӕ кусынц, уӕддӕр пъланмӕ гӕсгӕ ӕрӕджы кӕнынц. Ныртӕккӕ рахиздзысты бӕстыхай мидӕггаг куыстытӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Кровельный куыстытӕ уже скодтам, мӕнӕ райсом иннӕбон фӕуджыстам, боздӕр мидӕгӕй скодтой электричество, вот это все. Мы райсом райдайджыстам уже штукатурные, тут плиточные работы. Ахӕм уавӕры ис Хъӕрмӕдоны цы ног фелсырон-акушерон пункт аразынц, уый дӕр. Ам дӕр куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Мониторингы архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕппӕт бӕрӕггонд хъӕндзинӕдтӕ арвитдзысты дзуапдӕттӕг ведомствотӕм. Арвитдзыстӕм сӕ управление капитального строительствомӕ, уый тыххӕн ӕмӕ уыдон хъуамӕ кӕсой, куыд арӕзт цӕуы, уымӕ. Качествомӕ дӕр, стӕй сроктӕм дӕр. Мӕнӕ Хъӕрмӕдоны ӕмӕ зӕронд Санибайы цы федтам, уый нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, уый тыххӕн ӕмӕ арӕзт хъуамӕ фӕуыдаиккой, фӕлӕ нӕма сӕ фесты. Нырма сӕ хъӕуы цар дӕр саразын, мидӕгӕй дӕр фӕуын отделкӕ, стӕй алыварс дӕр хъӕуы забор дӕр скӕнын, стӕй благоустройство, ам хъуамӕ уа алцыдӕр рӕсугъд, цӕмӕй мидӕмӕ цӕугӕйӕ адӕмӕн райдзаст уа, цӕмӕй дзӕбӕхӕй бацӕуой ӕмӕ сын уым дохтыртӕ сӕм фӕкӕсой. Проектмӕ гӕсгӕ горӕтгӕрон районы ног фелсырон-акушерон пункттӕ тагъд рӕстӕджы хъӕуты цӕрджытӕн райдайдзысты хъӕугӕ ӕмӕ афойнадыл медицинон ӕххуыс кӕнын. Пелиты Сабина, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ бӕрӕггонд хъӕндзинӕдты тыххӕй дзуапп райстой республикӕйы арӕзтады министрадӕй. Ведомствойы сӕрмагонд фыстӕджы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй объекты сӕйраг подрядон организаци у Пли Сити Строй. Объекты арӕзтадон куыстытӕ хъуамӕ баххӕст кодтаиккой дыууын ӕхсӕзӕм октябрмӕ. Фӕлӕ арӕзтадон организаци ӕмбӕлгӕ хӕслӕвӕрдтӕ нӕ сӕххӕст кодта. Уый фӕдыл республикӕйы бындурон арӕзтады управленийы арӕзтадон куыстуаты номыл рафыстой ивары сыф. Афтӕмӕй аразджытӕ хъуамӕ сӕрмагонд бардзырдмӕ гӕсгӕ ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ дӕр декабрмӕ иуварс кӕной. Дзӕуджыхъӕуы та Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ бӕрӕг кӕнынц горӕты сӕйраг уынгты хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕн бынӕттӕ цас фаг ис, уый. Шофыртӕ арӕх ӕййафынц къуылымпыдзинӕдтӕ, сӕ хӕдтулгӕтӕ кӕм бауромой, ахӕм бынат сын нӕ вӕййы. Уый уӕлдай ахсджиаг у социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм рӕтты. Фарста куыд иуварс кӕндзысты, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Транспортон цӕндтӕй Дзӕуджыхъӕуы дисы нӕ бафтаудзынӕ. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ балц 15 дыууын минуты фӕдӕргъвӕтиндӕр вӕййы. Хӕдтулгӕты нымӕц рӕзы. Дӕ исбон кӕм ныууадзай, ахӕм бынӕттӕ та къаддӕр кӕнынц. Горӕты бӕстастӕу уынгтӕ нарӕг кӕм сты, уым хӕдтулгӕтӕн бынӕттӕ уӕвгӕ дӕр нал вӕййы. Афтӕмӕй та ахсджиагдӕр объекттӕ ӕмӕ паддзахадон кусӕндӕттӕ сты Дзӕуджыхъӕуӕн йӕ историон хайыл. Республикон клиникон ӕмӕ сывӕллӕтты рынчындонты цур ирдӕй зыны, ӕрлӕууӕн бынӕттӕ куыд нӕ фаг кӕны, уый. Арӕх уый аххосӕй пациенттӕ ӕмӕ таксистты хсӕн загъд рауайы. Иутӕ иннӕтӕн сӕ фӕндаг ӕрӕхгӕнынц, бирӕтӕ сӕ транспорт ныууадзынц фӕндаджы кӕрон ӕмӕ фӕзилӕнты. Уый бынтон хорз нӕу, арӕх фӕндаггон фӕткмӕ гӕсгӕ закъоны сӕрты ахизынц. Здесь крайне неудобно стоять. Я вот подъехал, мне негде машину поставить. Мониторингы рӕстӕг Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ рабӕрӕг кодтой цалдӕр райхалинаг фарстайы. Сӕ иу, Барбашовы уынгӕй республикон клиникон рынчындонмӕ бацӕуӕн. Лӕууы дзы шлагбаум ӕмӕ шофыртӕ сӕхи цы фӕкӕной, уый нӕ фӕзонынц. Активисттӕ бадзырдтой рынчындоны разамындмӕ. Дыккаг бон шлагбаум айстой. Къуылымпыдзинӕдтӕ ис ӕмӕ сыл хъӕуы кусын. Бакусын та сыл хъӕуы паддзахадон инспекцийы специалисттимӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрациимӕ. Афтӕ хъуыды кӕны Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты эксперт Медойты Тимур. Прямая задача местной власти думать именно о том, чтобы припарковать автомобиль можно было вблизи, и чтобы это было максимально удобно для граждан. Шофырты ма сагъӕсы ӕфтауынц дуканитӕ ӕмӕ базартӕм бацӕуӕн бынӕттӕ. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та дзы ахӕм бынӕттӕ кӕй нӕй, уыцы уавӕр. Мы должны думать о припаркованных автомобилях и о том, где клиенты этих торговых точек будут останавливаться, чтобы не нагромождать проезжую часть. Мы знаем, что до 15 метров парковка перед пешеходным переходом и перекрестком запрещена в принципе. Сегодня здесь мы это не наблюдаем, несмотря на установленный знак о запрете. Ӕппӕт информаци ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ ӕхсӕнадон минӕвӕрттӕ арвыстой профилон министрадтӕм. Дзадзойты Фатимӕ, Брытъиаты Феликс, Плиты Хетӕг, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты коммуналон фарстатӕм ныр фылдӕр ӕргом здӕхт цӕудзӕн. Республикӕйы байгом ситуацион центр. Курдиӕттӕ ӕвӕстиатӕй ӕрвитынц федералон центрмӕ. Фарстатӕ иуварс кӕндзысты цыбыр рӕстӕгмӕ. Лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад та хъуамӕ фӕуӕлдӕр уа. Куыд цӕуы центры куыст ӕмӕ ма цавӕр ногдзинӕдтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы республикӕйы цӕрджытӕм, уый нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕйӕн радзырдта информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады разамынды хицау Сӕлбиты Алан. Ситуацион центр кусы ӕхсӕвӕй-бонӕй. Оператортӕ исынц курдиӕттӕ электрон хуызы. Ӕппӕт информаци дӕр бахӕссынц сӕрмагонд программӕмӕ. Зӕгъӕм, кӕм ӕмӕ кӕд ӕрцыд бӕллӕх. Лӕмбынӕг сӕм ӕркӕсӕм, системӕмӕ сӕ бахӕссӕм, иннӕ бон дӕр сахаты онг сӕ арвитӕм Мӕскуыйы федералон центрмӕ. Дарддӕр та нӕ хӕс у фарстамӕ нӕ цӕст дарын. Центры руаджы фадат уыдзӕн цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады фарстатӕ ӕнтыстджынӕй ӕмӕ ӕвӕстиатӕй иуварс кӕнын. Арӕх коммуналон куыстуӕттӕ хӕрзхъӕд лӕггӕдтӕ нӕ кӕнынц адӕмӕн. Хатгай та бирӕ рӕстӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъӕуы, цӕмӕй фарста лыггонд ӕрцӕуа. Аккаг лӕггад кӕй нӕ исы хуымӕтӕг адӕймаг, уый махӕн у тынг зианы хабар ӕмӕ тынг хъынцъым кӕнӕм уыцы фӕдыл ӕмӕ Тамайты Майрӕнимӕ сарӕзтам уыцы сӕрмагонд центр, цӕмӕй адӕм цыдӕриддӕр хъуырдухӕн кӕнынц уыцы хабӕртты ӕмӕ йафынц цух, цухгонд йафынц, уыдонмӕ мах лӕмбынӕг ӕркӕсӕм ӕмӕ цыдӕриддӕр ӕрцӕуы, уый уайтагъд Мӕскуы дӕр фены ӕмӕ уынӕм нӕ куысты хъӕд куыд аразгӕ у, цӕмӕй коммуналон куыстуӕттӕн сӕ лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕуӕлдӕр уа. Республикӕйы фӕзындзӕн ӕвӕстиатон бастдзинады иумӕйаг номыр. Пандемийӕйы рӕстӕг ӕххуысы сӕрмагонд номыртӕ баисты фӕндзайӕ фылдӕр. Сӕ фарстатимӕ адӕм дзурынц алыхуызон номыртӕм, фӕлӕ сын уӕддӕр ӕвӕстиатӕй дзуапп арӕх нӕ раттынц. Ног номыр 122 баиу кӕндзӕн ӕппӕт ведомствоты куыст дӕр. Бадзурӕн ӕм уыдзӕн алыхуызы телефонӕй дӕр. Куысты фӕтк фӕнд кӕнынц афтӕ сӕвӕрын, цӕмӕй дзы аразгӕ интеллект кӕй хонӕм, уый дӕр архайа. Роботтӕ дзуапп дӕтдзысты информацион фарстатӕн. Афтӕмӕй операторты куыст 40% фӕрогдӕр уыдзӕн. Баиу кӕнӕм уыцы линитӕ иууылдӕр. Мӕ мӕнӕ ӕрӕджы цы регионӕн центр байгом кодтам ӕмӕ дзы цы портал скодтам, уый уылты дӕр, цӕмӕй адӕмӕн сӕ бон уа канд телефонӕй нӕ, фӕлӕ ма интернеты уылты дӕр бахъуыди дӕ дохтыры ххуыс, ныффыстай, бадзырдтай ӕмӕ дӕм ӕрбацыдысты. Бахъуыди дӕ цыдӕр хабӕртты паддзахады ӕххуыс, бацыдтӕ интернетмӕ, телефонӕй бадзырдтай, ӕмӕ афтӕ нӕ, сахатгай дзурыс ӕмӕ дӕ бон бадзурын нӕу, кӕнӕ та интернеты ныффыссай ӕмӕ дӕр хъуыдыгӕнӕг дӕр нӕй. Фӕлӕ ныффыстай, бадзырдтай ӕмӕ дын айтагъд дӕ тых сарӕзтой. Ацы азы кӕронмӕ республикӕйы цӕрджытӕн уыдзӕн фадат сӕ нымӕцон зонындзинӕдтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Проект бацӕттӕ кодтой республикӕйы хицауад, информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады разамынд. 2200 адӕймагӕн сараздзысты дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ. Цыдӕр фӕзилӕнты адӕм царды уыцы нымӕцон уылӕнты сӕ бон баленк кӕнын нӕу ӕмӕ цы кӕной, тыхсынц. Зӕгъӕм, адӕймагӕн йӕ бон у тынг дзӕбӕх дохтыр уӕвын, тынг дзӕбӕх ахуыргӕнӕг уӕвын, уӕдӕ агроном дӕр ӕмӕ дзулфыцӕг дӕр цыфӕнды дӕр. Фӕлӕ ӕртӕккӕ куысты фӕрӕз афтӕ у, ӕмӕ куыстӕн йӕ хъӕд афтӕ у, ӕмӕ нымӕцон технологитӕ куы нӕ зонай, уӕд дӕ хабар дарддӕр нӕ ацӕудзӕн. Проекты архайджытимӕ бакусдзысты онлайн хуызы, эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ. Нырыккон технологитыл ахуыр кӕндзысты лӕвар. Бацархайыны бон дзы у, уӕлдӕр ахуырад кӕмӕ ис, уыдонӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Бызыккаты Алана, ахӕм хабӕрттӕ. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ аразӕг компанитӕ фидӕны объектты ӕддаг бакастыл ныр бакусдзысты архитектурӕ ӕмӕ горӕты арӕзтады комитетимӕ иумӕ. Уыимӕ уыцы куыст-иу бакӕндзысты проект аразӕн къӕпхӕны. Уый тыххӕй журналисттӕн радзырдта комитеты сӕрдар Цӕллагты Алыксандр. Фыццаджыдӕр ныхас цӕуы, культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектты цур арӕзтад. Арых афтӕ рауайы ӕмӕ хӕзнатыл нымад бӕстыхӕйттӕн тӕссаг вӕййы фесӕфынӕй. Ног закъон фадат ратдзӕн базарадон, барадон бындур сӕвӕрын арӕзтадӕн проект снысан кӕныны агъоммӕ. Это как раз-таки позволило бы нам регулировать область архитектуры. Этот аспект затрагивает оценку качества принимаемых решений в области архитектуры отдельно взятого объекта. Это позволило бы регулировать качество и решений фасадов, и размещение объекта на участке. Вот, ну, данная инициатива сейчас проходит, значит, правовую экспертизу. Нам очень важно, чтобы она не противоречила существующим федеральным законам, вот, ну и решала задачу. Уӕрӕсейы фӕндзай регионӕй фылдӕр систы Мечта ветерана, зӕгъгӕ, социалон проекты архайджытӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы сӕйраг хӕс иумӕйаг тыхтӕй ветеранты бӕллицтӕ сӕххӕст кӕнын. Сайты ныр дӕр фенӕн ис Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты стыр бӕллицтӕ. Кӕйдӕр сӕ фӕнды хӕдзары сӕр баивын, кӕмӕндӕр йӕ хӕдзармӕ бахизӕн у ӕдзӕллаг уавӕры. Иуӕй-иу ветерантӕ агурынц сӕ цардуалдзӕджы хӕлӕртты. Социалон проект райдыдта ацы аз февралы. Уӕдӕй нырмӕ сӕххӕст кодтой 100 фӕндоны. Хӕрзаудӕн мадзал бацархайын у ӕнцон. Ветеранӕн баххуысгӕнӕн ӕмӕ уый тыххӕй радзурӕн ис онлайн-порталы. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Штоф ТВ-йыл стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ма уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.